Шаьш лелориг хӀун ду ца хууш, баккхийра бохамаш беш нах бу-кх вайна. Нехан сакхташ а, бусалба нахана юкъахь там боцу хӀумаш даржош. Телефон чу а хевшина, шена хьан мел гина хӀума дӀасахьакхуьйсуш Ӏаш. Декъаза ма вала хьо. Ахь дӀадаьккхича хьуна тӀехь соцур долу хӀума хьулдан ца мегахь, хила ца мега хьо хьаьжкӀе бешара доккха асар санна бусалба дин хаздечарах, лардечарах. Ахь дӀаса мел кхуссу дика хӀума, хаалахь, и дӀаса мел даьржа пайда хьайна хуьлий, вочу хӀуманна и мел даьржа къа а хьайна хуьлий. ХӀора цунах цатам хуьлучу, дог духучу бусалба стеган къа хьайх хьаьрчий. Бусалба дин зедар ду хьуна питана, эладита даржор. Мохк бохабо хьуна питанца а, эладитанца а, машар а, барт а бохабо хьуна цу балхо, ма хилалахь цу декъахошах.